Mokgadipogiso ka Setswana a botshelo o tla name o itshekile puo tsa motho a lapile tlhabi tsa botshelo di mo kgobile. Kagiso Lerato Masegole Katlego di mo tshameka boleke mampatile a ipotsa dipotso di sena dikarabo tshelong go tlhakatlhakane sa botlana la bodulo apetswe ka letlalo. Tshelo bo mo tlhakanyeditse thuku le mala ke yone tlhago a bona go le botoka go ikana yone thapo. Solofelo e fifetse go feta la mmantshwarela ngwana wa motho a bapotswe ke botshelo a sena moko. Toro ya be setse le go ipona a tsena ka tsa bankgele dikgoro. Metsi a tlego a gamogile o tletla di le merele di mesetlha a sumile a kgaratlhile go sena yo o mo tswileng thuso bona jaaka ineela. Nnaka o seke wa ineela lo tla tlhaba botshelo bo tla itsheka. Kana ga le phirima le tla bo a gape le tlhaba. Ramasedi o santse a go rata ke poko ya go gona ya matla. Wena o tie moko tle o kgone go kwantla. Mokgadipogiso ka Setswana nte ke katakate nna tlhe mosimanyana.